G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve. Yaꞈ nyi awˬ ti chi teˇ ti awˬ hk'aw lo teˇ pawˆ k'awꞈ gaˬ la ve, shehˆ pawˆ teˇ pawˆ ve yoˬ le. Teˇ pawˆ htaˇ nawˬ hui kanˉ henˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo teˇ pawˆ laˬ taˉ ve le. Nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ k'o, teˇ caꞈ awˬ hk'aw teˇ pawˆ laˬ ve, teˇ pawˆ k'o shehˆ pawˆ teˇ pawˆ ve G'uiˬsha ve bon htaꞈ maˇ maˇ chiˇ mvuh ve yoˬ. Leh teˇ caꞈ chi a sheh k'ai chehˇ ve caꞈ lonˉ leh awˬ moˍ yaˇ teˇ g'aˇ le kaꞈ awˬ bon jaˇ tehꞈ hkuiˉ puiˍ tawˇ sheh hk'e yaw laˇ gaˇ ve. Yaꞈ nyi nawˬ hui geh lo laˬ leh, nawˬ hui geh lo bon hkawˇ shiˉ hkawˇ na la leh awˬ g'aˇ awˬ shaˉ yuˬ la cawˇ ve le. Chi hk'aˇ yaꞈ nyi awˬ hk'e leh G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ tuˬ, awˬ yanˇ a hkaw a k'awꞈ piˇ laˇ ve awˬ bon jaˇ tehꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ tawˇ chi hk'e yaw laˇ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi hk'e g'aw taˍ ve liꞈ hpu htaꞈ caˉ leh teˇ geh maˇ dawˇ nyi htaˇ bon lawˬ-a. Haꞈ pehnˇ shehˍ hpaˇ Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Awˬ bon jaˇ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ lehˬ daꞈ kehˬ htiˇ cawˇ jaˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ htawˇ kaꞈ, nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo maˇ keunˍ ve chaꞈ chiˆ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ htaꞈ nawˬ haꞈ jaˇ ve pa taw, nawˬ ve Yaˇ hpu teˇ g'aˇ tiˉ ngaˬ hui awˬ pon miˬguiˬ hk'oˆ lo peu laˇ leh, laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh laˇ ve. Ngaˬ hui te yaꞈ ve venˇbaˆ htaꞈ pa taw ngaˬ hui g'a suh cawˇ ve awˬ ceuˬ, ngaˬ hui te yaꞈ ve venˇbaˆ htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui g'a luˬ g'a sheˆ cawˇ ve, Yaˇ hpu Yeˍsuˆ hkanˍ yuˬ hkanˍ hto laˇ ve, Yaˇ hpu Yeˍsuˆ htaꞈ hkanˍ yuˬ hk'a haꞈ yuˬ ve chaw teˇ g'aˇ le le htaꞈ nawˬ k'awꞈ ponˬ k'awꞈ hpehˇ laˇ leh, nawˬ ve awˬ yaˇ tehꞈ nawˬ teˇ pawˆ k'awꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve awˬ bon jaˇ tehꞈ tehꞈ yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ ve g'aˇ nuˇ tuˬ chaꞈ chiˆ ve venˇbaˆ hk'a peu-eˬ htaꞈ Yaˇ hpu Yeˍsuˆ ve awˬ suhˍ g'uiˬ kanˇ paˆ awˬ hk'aw lo tsuhˇ hpu tsuhˇ kehˬ laˇ. Daꞈ kehˬ ve Awˬ ha hpu dawˇ pawˍ gaˇ pawˍ leh bvuhꞈ tawˆ la taˍ ve nawˬ ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui na g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ ve daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu kanˉ te laˇ. Ngaˬ hui ve nyi ma htaꞈ dawꞈ laˇ htaw laˇ. Ngaˬ hui htaꞈ tawˇ yaw laˇ leh, Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, haꞈ k'aˉ leh gaˬ laˇ tuˬ nawˬ geh lawˬ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve awˬ bon htaꞈ ngaˬ hui g'a ve pa taw, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le nawˬ htaꞈ awˬ meꞈ awˬ hponˇ k'awꞈ taˇ laˇ puiˉ taˇ laˇ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, haꞈ k'aˉ sheˍ yuˬ leh gaˬ laˇ tuˬ, Yeˍsuˆ awˬ meh htaꞈ cuˇ leh Awˬ pa nawˬ geh chiˇ mvuh lawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ, hk'a dehꞈ dehꞈ k'oˆ laˇ k'o Laˇ huˍ yaˇ k'oˆ ve le, Htaiˇ yaˇ k'oˆ meh leh, Laˇ huˍ yaˇ le. Laˇ huˍ yaˇ kaꞈ teˇ mvuhˇmiˬ peuˬ teˇ mvuhˇmiˬ hpaw ce la leh, yaꞈ nyi Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo k'awꞈ gaˬ la ve awˬ hk'oˆ kaꞈ, Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo k'awꞈ chehˇ a ve k'awꞈ nyi a nyi law k'o, laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ mawˬ tuˬ yoˬ le. Teˇ hpaˍ hpaˍ g'a k'ai jaw law mawˬ tuˬ yoˬ. Ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw chehˇ ve, Htaiˇ chaw k'oˆ leh Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw chehˇ ve, Htaiˇ hkawˇ yaw chehˇ ve, kawˇ lawˇ hkawˇ yaw daꞈ chehˇ ve, chaw chehˇ ve cawˬ ve teˇ hpaˍ ca nyi nyi maˇ cawˇ law k'o, hk'aˬ hk'e maˇ heˆ law k'o, hk'e leh ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ hk'e ceh ve maˇ heˆ kaꞈ k'ai jaˇ ve. Yawˇ hui mvuhˇmiˬ shehˍ hpaˇ mehˍ le, Htaiˇ chaw k'oˆ ve. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui awˬ hk'e leh mvuhˇmiˬ shehˍ hpaˇ maˇ heˆ. Awˬ lawn teˇ mvuhˇmiˬ hpaw ce la leh chaw kaˬ lo gaˬ la ve, yaꞈ hk'aˇ chaw k'awꞈ gaˬ la laˇ ve teˇ htaˇ hk'aˬ hk'e k'awꞈ hpehꞈ le. Htaiˇ mvuhˇmiˬ kaꞈ ngaˬ hui ve mvuhˇmiˬ hk'e te leh, te awˬ ve le. Hk'aˬ hk'e chehˇ gaˇ kaꞈ chehˇ hpehꞈ ve, shu hk'e le yehˬ lonˉ daꞈ jaˇ ve, chehˇ gaˇ law k'o yehˬ lonˉ daꞈ jaˇ ve, luˬ chehˇ a pa k'a pehˇ jaˇ. Gawˇ hko hk'aw chehˇ a gaˇ law k'o, hko hk'aw uiˍ chehˇ a pa k'a pehˇ jaˇ. Hk'aw paˇ chehˇ a gaˇ law k'o, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ hk'aw yaˇ lawˬ yaˇ hpehꞈ pa taw, hk'aw paˇ chehˇ law k'o kaꞈ yaꞈ nyi hk'e le hk'aw paˇ chehˇ ve kaꞈ pehˇ jaˇ. G'uiˬsha ngaˬ hui awˬ bon piˇ laˇ ve, G'uiˬsha ga laˇ ve awˬ bon chi awˬ hk'e leh, ca g'aw nyi leh maˇ peuˬ ve a meh hk'a tawˍ leh g'a mawˬ chehˇ ve yoˬ. Leuˉ leh kaꞈ G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ pa taw sheh k'ai paˍ awˬ hoˉ awˬ naꞈ dawˇ pawˍ dawˇ g'a piˇ leh, awˬ hk'aˇ chi hk'e ve teˇ hpaˍ gu tawˆ la g'a ve chi kaꞈ G'uiˬsha ve awˬ bon yoˬ tehꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ aꞈ tawˇ chi hk'e yaw gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo gaˬ la leh chehˇ kuiˬ daꞈ ve awˬ ti teˇ hpaˍ ngaˬ hui g'a chehˇ ve pa taw leh, caˇ leh chi teˇ hkui G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ pawˆ k'awꞈ loꞈ e leh nyi gaˇ ve. Nawˬ ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo g'a chehˇ ve pa taw, dawˇ a kuiˬ lo te g'a chehˇ ve teˇ hpaˍ hpaˍ k'o, dawˇ a kuiˬ maˇ g'a chehˇ na maˇ shiˍ le. Hk'aw lo hk'aw chehˇ gaˇ na maˇ shiˍ. Yaꞈ hk'aˇ awˬ tehˬ tehˬ hk'a dehꞈ k'oˆ law k'o, hk'aw lo hk'aw chehˇ maˇ pehˬ, maˇ g'a chehˇ na maˇ shiˍ. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ maˇ awˬ ve dawˇ a kuiˬ dawˇ a ve hk'e le g'a chehˇ ve pa taw, yaꞈ nyi teˇ g'aˇ le le na laˇ gaˇ ve, oˇ hk'aw laˇ tuˬ, oˇ k'awꞈ laˇ tuˬ maˇ loˍ le. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ ngaˬ hui maˇ ve mawꞈ k'aw hk'aw, yaꞈ nyi ma hk'aw dawˇ a nyi. Nawˬ ngaˬ huiˉ ma meh yaꞈ nyi a shaꞈ teꞈ chehˇ a ve aˬ htoꞈ ma awˬ pon le. Ngaˬ hui geh lo laˬ ve le. Ngaˬ hui caˇ laˇ ve maˇ teˇ cawˬ hk'aw hkuiˉ puiˍ sheh, ca lonˉ teˇ cawˬ ca la ca k'oˆ k'ai peuˬ hk'e, awˬ viˉ ma laˬ meuˇ e le. Mvuhˇ kaꞈ mvuhˇ daꞈ leh, ca g'uiˇ leh tawˇ ca yaw daꞈ k'o, g'a k'oˆ laˇ chehˇ ve, g'a kaˇ ve k'o, a lawˬ, mawˇ yaˇ cawˬ laˇ k'o, yaˇ yehˬ k'a cawˬ leh yehˬ k'a laˇ k'o hpehꞈ hehˉ dawˇ ce. Maˇ heˆ shu lawˬ awˬ haiˬ k'awꞈ cawˬ laˇ k'o, awˬ haiˬ kaꞈ k'awꞈ mawˬ gaˇ ve ce, awˬ haiˬ kaꞈ yehˬ k'a k'awꞈ cawˬ k'ai ve. Ngaˬ hui miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo a shaꞈ teꞈ chehˇ ve aˬ htoꞈ ma awˬ pon le. Yawˇ g'a gai tuˬ ve laˇ. Iˉ shiˍ miˬ te tuˬ ve laˇ. Awˬ pawˇ heuˆ tuˬ ve laˇ. Awˬ miˇ ma heuˆ tuˬ ve laˇ. Yaˇ paˍ yaˇ miˇ awˬ pon laˇ. Aˬ htoꞈ ma awˬ pon le nawˬ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ. Laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ ngaˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw lo ngaˬ hui dawˇ tuˬ yoˬ. A lo ngaˬ a shaꞈ teꞈ chehˇ ve lehˬ, leh yaˇ nehˬ htaˇ k'o, mawˇ hk'e le yoˬ le, yaˇ nehˬ htaˇ k'oˆ la nawˬ g'a kehˉ kaꞈ yaꞈ hk'aˇ maˇ mawˇ le, yaꞈ hk'aˇ awˬ hk'aˇ suh teˇ hkuˆ hkuˆ teˇ kaꞈ gaˬ la ve yoˬ. Dawˇ a ve chi awˬ hk'aˬ hk'e dawˇ a ve le. A lo liꞈ hk'a dehꞈ henˇ leh, chi hk'e hk'e dawˇ ve le, chi hk'e te oˇ hk'e te dawˇ a ve. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ awˬ tehˬ awˬ na k'awꞈ hpehꞈ la laˇ ve law k'o hk'e leh, dawˇ a ve hk'aˇ suh maˇ k'ai le. Nawˬ ngaˬ huiˉ ma miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo chehˇ ve chi aˬ htoꞈ ma awˬ pon chehˇ ve le. G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ dawˇ law leh miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo chehˇ tcuh laˇ ve chi ngaˬ hui dawˇ law ve hk'e le yoˬ laˇ. Yaꞈ nyi G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ geh ca nyi la shaˍ. Miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo G'uiˬsha hk'a paˍ hk'a hpaˍ hk'a ceˬ taˍ ve teˇ ceuˬ le le, G'uiˬsha htaꞈ awˬ meꞈ awˬ hponˇ piˇ chehˇ ve ceˇ. Miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo G'uiˬsha hk'a hpaˍ taˍ ve teˇ ceuˬ le le, G'uiˬsha awˬ meꞈ awˬ hponˇ piˇ chehˇ ve. Yaꞈ nyi ngaˬ hui mehˆ g'uˇ suhˍ tehꞈ ve, teˇ cawˬ gu ve suhˉ ve teˇ hpaˍ le, taˍ kaˍ hpaˍ teˇ hpaˍ tehꞈ ve chi ve chi ve teˇ g'uiˬ chi awˬ hk'e leh tawˇ maˇ yaw puiˉ. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ awˬ hk'e leh suhˉ ve G'uiˬsha yawˇ htaꞈ suhˉ ve hpehꞈ tcuh ve pa taw, yawˇ suhˉ ve hpehꞈ leh yaꞈ nyi chaw bon yehˬ hk'aw teh leh nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le suhˉ ve chi mawˬ ve teˇ htaˇ, a lo, daꞈ jaˇ le, hpuiˇ kaꞈ cawˬ law, awˬ peu eˬ kaꞈ cawˬ law, a nawˉ a ve geh k'awꞈ hk'awꞈ laˇ k'o nyi sha jaˇ le. Yawˇ hk'a yawˇ hpehꞈ chehˇ a ve chi ve awˬ G'uiˬsha awˬ meꞈ awˬ hponˇ piˇ chehˇ ve ceˇ. Teˇ ceuˬ le le, k'uˉ g'awˆ. Maˇ ceh le ngaˬ hui awˬ viˉ nyi baˬ laˇ yaꞈ hk'aˬ k'o na piˉ g'awˆ hk'aˬ k'oˆ le, k'uˉ g'awˆ hk'aˬ k'oˆ le, ngaˬ hui hk'aˬ hk'e k'oˆ na maˇ ceh le ngaˬ hui baˬ laˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ na piˉ g'awˆ, k'uˉ g'awˆ. Ngaˬ hui yehˬ awˬ hk'aw shuˍ shaꞈ jaˇ ve le, chaw chaw lehˬ ve caˇ tuˬ ca cawˬ laˇ mehˆ kaꞈ caˇ tuˬ awˬ chiˇ ca cawˬ ca teh ca ce a k'o, neˇ maˇ mehˆ shiˍ nyi maˇ mawˬ kuiˬ ca ce a ve a yawˇ ca caˇ la ca te laˇ k'o, aˉ hk'aw lo la ve shuˍ shaꞈ jaˇ, hpehꞈ jaˇ, awˬ leh meuˇ k'o naˆ tsuhˇ g'a k'awꞈ bawˆ keu ve yoˬ le. Te k'ai te laˬ k'o piˉ g'awˆ bawˆ ve naˍ maˇ laˬ k'awꞈ tawꞈ la ve shuˍ shaꞈ ve piˉ g'awˆ. Yaꞈ hk'aˇ, piˉ g'awˆ oˇ ve yawˇ hk'e ca te g'awˆ chehˇ ve oˇ ve chi G'uiˬsha awˬ meꞈ awˬ hponˇ piˇ chehˇ ve cawˬ k'o yawˇ piˉ g'awˆ leh g'awˆ chehˇ ve le law. Yawˇ maˇ ca g'awˆ la k'o G'uiˬsha awˬ meꞈ awˬ hponˇ maˇ piˇ ve. Yawˇ ca g'awˆ la k'o G'uiˬsha awˬ meꞈ awˬ hponˇ piˇ chehˇ ve. Chi pa taw G'uiˬsha hk'a hpaˍ ve teˇ ceuˬ le le chi G'uiˬsha awˬ meꞈ awˬ hponˇ piˇ chehˇ ve. Nyiˇ ceuˬ ceh cawˬ ceˇ G'uiˬsha awˬ meꞈ awˬ hponˇ maˇ piˇ ve. Nyiˇ ceuˬ ceh cawˬ ve G'uiˬsha awˬ meꞈ awˬ hponˇ maˇ piˇ awˬ hkuiˉ puiˍ teˇ ceuˬ cawˬ neˇ haiˬ Saˍtanˍ. Neˇ haiˬ Saˍtanˍ k'oˆ ve chi G'uiˬsha awˬ meꞈ awˬ hponˇ maˇ piˇ, G'uiˬsha hk'a te ve teˇ ceuˬ le le te luˬ te sheˆ ve tiˉ. Leh yawˇ ve kanˉ k'oˆ ve chi G'uiˬsha te yaꞈ ve kanˉ, yawˇ ve kanˉ k'oˆ ve chi G'uiˬsha nyi ma luˬ tuˬ aꞈ g'a te law k'o hk'e nyi hk'aˇ suh jaˇ ve, nyi ma sha jaˇ ve, ha lehˬ jaˇ ve, G'uiˬsha awˬ meꞈ awˬ hponˇ maˇ g'a tcuh gaˇ ve neˇ haiˬ Saˍtanˍ. Nyiˇ ceuˬ teˇ ceuˬ awˬ hk'e leh nawˬ ngaˬ huiˉ ma chaw yaˇ ceh k'o ve shiˍ naˆ naˆ lehˬ ve le. G'uiˬsha awˬ meꞈ awˬ hponˇ maˇ piˇ ceˇ. G'uiˬsha hk'a dehꞈ hpaˍ leh yehˬ hko hk'aw daꞈ jaˇ ve hko hk'aw hk'a chehˇ tcuh ve kaꞈ, G'uiˬsha hkawˇ maˇ na gaˇ leh awˬ leh meuˇ k'o G'uiˬsha taˇ caˇ k'oˆ ve ca k'awꞈ caˇ keu la ve le. G'uiˬsha awˬ meꞈ awˬ hponˇ maˇ piˇ gaˇ ve, G'uiˬsha hkawˇ maˇ na gaˇ ve le. Taˇ caˇ k'oˆ maˇ na ve ca k'awꞈ caˇ keu ve, caˇ pa taw leh venˇbaˆ yaˇ hpehꞈ la. Caˇ pa taw G'uiˬsha awˬ meꞈ awˬ hponˇ maˇ piˇ ve awˬ ceuˬ chi awˬ miˬguiˬ hk'oˆ nyiˇ ceuˬ ceh cawˬ ve chaw, neˇ haiˬ Saˍtanˍ leh chaw yaˇ ceh cawˬ ve ceˇ. Caˇ pa taw leh, G'uiˬsha nawˬ ngaˬ hui htaꞈ hpanˍ ve miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo hk'a hpanˍ taˍ ve teˇ ceuˬ le le awˬ hk'aw, G'uiˬsha hpanˍ taˍ ve dawˇ law kuiˬ chi nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le G'uiˬsha htaꞈ awˬ meꞈ awˬ hponˇ piˇ tuˬ awˬ pon G'uiˬsha hpanˍ ve. Nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le G'uiˬsha awˬ meꞈ awˬ hponˇ piˇ tuˬ awˬ pon G'uiˬsha hpanˍ ve. Chi hk'e law k'o hk'a le nawˬ ngaˬ hui G'uiˬsha awˬ meꞈ awˬ hponˇ hk'aˬ hk'e te piˇ g'a tuˬ le. Yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ ve chi G'uiˬsha awˬ meꞈ awˬ hponˇ piˇ chehˇ ve heˆ laˇ. Teˇ geh nyi k'ai le. Yoˇhanˬ kaˇ naˉ uiˍ ve 17 maˬ kaˇ naˉ awˬ, Yoˇhanˬ kaˇ naˉ uiˍ ve 17 maˬ kaˇ naˉ awˬ hk'aw lo Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˬ hk'e k'oˆ le. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ te tcuh laˇ ve kanˉ, nawˬ ve a loˍ htaꞈ ngaˬ te peuˬ ve pa taw leh, ngaˬ nawˬ htaꞈ awˬ meꞈ awˬ hponˇ piˇ laˇ peuˬ mehˍ tehꞈ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi hk'e k'oˆ ve ngaˬ hui g'a mawˬ ve. Chi hk'e law k'o hk'e leh, ngaˬ hui chaw yaˇ G'uiˬsha awˬ meꞈ awˬ hponˇ maˇ piˇ ve k'oˆ chi awˬ hk'aˬ hk'e te leh ngaˬ hui chaw yaˇ G'uiˬsha awˬ meꞈ awˬ hponˇ piˇ g'a tuˬ le. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve, G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ ngaˬ hui te law k'o, ngaˬ hui G'uiˬsha awˬ meꞈ awˬ hponˇ piˇ-oˬ mehˍ. Yeˍsuˆ chi hk'e k'oˆ chehˇ ve ngaˬ hui g'a mawˬ ve. Yaꞈ sheh awˬ hkuiˉ puiˍ ngaˬ k'oˆ chehˇ ve hk'e le, suhˉ veˆ kaꞈ yawˇ hk'aˇ yawˇ awˬ yanˇ gaˬ la leh veˆ la leh, chaw yaˇ g'a mawˬ leh daꞈ ve awˬ ceuˬ g'a hpehꞈ la ve htaˇ, yawˇ geh te cawˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ yawˇ te-oˬ ve, G'uiˬsha yawˇ htaꞈ hpanˍ piˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ yawˇ te-oˬ ve pa taw leh G'uiˬsha awˬ meꞈ awˬ hponˇ piˇ ve. Puˇ g'awˆ piˇ g'awˆ kaꞈ yawˇ hk'aˇ yawˇ g'awˆ caˇ chehˇ ve pa taw leh, yawˇ hk'aˇ yawˇ g'awˆ toˇ chehˇ ve pa taw, yawˇ ve kanˉ yawˇ te chehˇ ve pa taw leh G'uiˬsha awˬ meꞈ awˬ hponˇ piˇ ve. Iˉ shiˍ cehˬ kaꞈ G'uiˬsha awˬ shiˍ nawꞈ cawˬ k'o hpanˍ piˇ ve pa taw leh, awˬ shiˍ nawꞈ la laˇ k'o, yawˇ ve kanˉ yawˇ te biˇ chehˇ ve, G'uiˬsha awˬ meꞈ awˬ hponˇ piˇ chehˇ ve. Chi pa taw ngaˬ hui chaw yaˇ kaꞈ yaꞈ nyi G'uiˬsha nawˬ ngaˬ hui htaꞈ dawˇ law ve, G'uiˬsha nawˬ ngaˬ hui htaꞈ te tcuh gaˇ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui g'a te-oˬ law k'o, ngaˬ hui G'uiˬsha awˬ meꞈ awˬ hponˇ piˇ chehˇ ve. Yaꞈ nyi G'uiˬsha dawˇ law, G'uiˬsha dawˇ law ve, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ te tcuh gaˇ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui te chehˇ-aw laˇ. Awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ ngaˬ hui ve awˬ puˍ awˬ pi lonˉ Aˍdanˍ Iˉvaˆ le. Aˍdanˍ Iˉvaˆ kaꞈ G'uiˬsha dawˇ law ve, G'uiˬsha te tcuh ve htaꞈ maˇ te maˇ. G'uiˬsha taˇ caˇ mehˍ k'oˆ k'o caˇ gaˇ ve le. Chi beuꞈ nawˬ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ nawˬ hui chaw yaˇ kaꞈ chi hk'e yoˬ. G'uiˬsha taˇ te mehˍ k'oˆ laˇ ve k'o, g'aˇ hteꞈ te nyi gaˇ ve k'o hk'aˬ hk'e k'ai naˍ dawˇ ve le. G'uiˬsha te mehˍ k'oˆ laˇ ve k'o, po htawˇ awˬ suhˍ k'oˆ ve hk'e le yoˬ laˇ. Teˇ hk'awꞈ ve teˇ nyi pawˆ Liꞈ hpu g'aw peuˬ mehˍ k'oˆ law k'o, hk'aˬ hk'e k'ai tuˬ le. Po htawˇ a htoꞈ ma te hk'e te ceh g'aw tcuh laˇ ve le. Liꞈ hpu chaw maˇ g'aw gaˇ ve shinˉ nyi k'o, saˍ laꞈ k'oˆ laˇ ve kaꞈ na maˇ tuˬ hk'e a, maˇ g'aw gaˇ mehˍ le Liꞈ hpu kaꞈ. Maˇ heˆ ve caˇ tuˬ taˇ caˇ mehˍ. Daꞈ ve caˇ tuˬ mehˆ k'o taˇ caˇ mehˍ k'oˆ laˇ ve chaw hk'e leh, shu mawˬ la peuˬ ve kaꞈ k'awꞈ hkiˉ leh, mvuhˇ k'o taˇ hk'aw mawˬ leh k'awꞈ hk'awˇ caˇ k'o pyawˬ jaˇ ve g'aˇ hteꞈ nyi ma sha jaˇ ve, taˇ te mehˍ k'oˆ laˇ ve chi k'o g'aˇ hteꞈ k'awꞈ te gaˇ ve. Chi a pa taw leh, ngaˬ hui G'uiˬsha awˬ meꞈ awˬ hponˇ piˇ ve k'oˆ ve chaw hk'aˬ hk'e te hk'e hpehꞈ chehˇ ve, hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ le. G'uiˬsha ve Yaˇ hpu Yeˍsuˆ k'oˆ ve a, G'uiˬsha te tcuh laˇ ve kanˉ yawˇ te ve a pa taw leh, yawˇ te-oˬ ve a pa taw leh, G'uiˬsha yawˇ awˬ meꞈ awˬ hponˇ piˇ ve k'oˆ hk'e, yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui kaꞈ G'uiˬsha awˬ meꞈ awˬ hponˇ piˇ g'a ve awˬ hkuiˉ puiˍ teˇ ceuˬ ngaˬ hui bon lawˬ oˉ k'oˍ pui ve chi awˬ hk'aw G'uiˬsha awˬ meꞈ awˬ hponˇ piˇ g'a ve. Ngaˬ hui miˬguiˬ chaw yaˇ G'uiˬsha caˉ daꞈ tuˬ, G'uiˬsha ngaˬ hui a yawˇ ve awˬ hoꞈ ha hk'a shuˍ te hpanˍ ve a pa taw leh, G'uiˬsha caˉ daꞈ k'oˆ daꞈ tuˬ, G'uiˬsha loˍ hk'aˇ suh k'ai tuˬ, G'uiˬsha sheh yuˬ laˇ ve hk'aˇ suh k'ai tuˬ, G'uiˬsha loˍ ve G'uiˬsha g'aˇ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui shiˍ hpehꞈ tuˬ k'o, G'uiˬsha caˉ daꞈ k'oˆ daꞈ tuˬ, oˉ k'oˍ pui bon lawˬ tuˬ, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ ve, ngaˬ hui htaꞈ te tcuh laˇ ve Hkriꞈ yaˇ. Ngaˬ hui awˬ yanˇ cawˇ cawˇ G'uiˬsha tcuh laˇ ve hk'e le, ngaˬ hui G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo chiˇ loꞈ la leh oˉ k'oˍ pui bon lawˬ ve ngaˬ hui te chehˇ law k'o, ngaˬ hui G'uiˬsha awˬ meꞈ awˬ hponˇ piˇ chehˇ ve ceˇ. Chi beuꞈ teˇ nyi te leh hk'awꞈ nyi k'o, kanˉ teˇ te k'ai ve a pa taw, hpu tiˉ ca k'ai ve a pa taw leh, maˇ taˇ ve le. Yaꞈ nyi hk'e shinˉ nyi gaˬ law k'o, yaˇ taˇ ve k'o, kanˉ ca te hk'aˬ ca te tcuh caꞈ maˇ cawˬ ve pa taw, shu maˇ te tcuh laˇ shinˉ nyi k'o jehˇ ve pa taw leh, teˇ pawˆ lehˬ veuꞈ k'aˉ hk'a dehꞈ ve mehˇ htaˇ-oˬ le. Pawˇ deuˬ hk'a dehꞈ geh, teˇ lo hk'a dehꞈ tcuhˉ, k'awehꞈ mawˇ ha hk'aw gui yoˬ. Bon maˇ lawˬ laˬ hk'e yoˬ le. Yaꞈ nyi hk'e, yaꞈ piˇ nehˬ ma teˇ chiˉ teˇ chiˉ lawˬ laˬ chehˇ ve chi teˇ chiˉ ceh maˇ lawˬ yaꞈ piˇ yoˬ laˇ. Bon g'a lawˬ k'oˆ jaˇ-oˬ te laˬ ve le. G'uiˬsha awˬ meꞈ awˬ hponˇ piˇ g'a ve, G'uiˬsha ngaˬ hui a shinˉ nyi k'o bon lawˬ oˉ k'oˍ pui tuˬ ve piˇ laˇ ve chi, ngaˬ hui G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ chiˇ loꞈ la leh bon lawˬ oˉ k'oˍ pui law k'o, ngaˬ hui G'uiˬsha awˬ meꞈ awˬ hponˇ piˇ chehˇ ve. Ngaˬ hui G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ maˇ chiˇ loꞈ la leh, yaꞈ nyi hk'e le ve awˬ yanˇ htaˇ G'uiˬsha geh lo bon lawˬ oˉ k'oˍ pui ve ngaˬ hui maˇ te law k'o, G'uiˬsha awˬ meꞈ awˬ hponˇ maˇ piˇ. Neˇ haiˬ Saˍtanˍ hk'e le, G'uiˬsha piˇ laˇ ve kanˉ ngaˬ hui te luˬ ve. Neˇ haiˬ Saˍtanˍ hk'e le G'uiˬsha piˇ laˇ ve kanˉ ngaˬ hui te luˬ ve. Chi a pa taw leh, yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ le le, G'uiˬsha awˬ meꞈ awˬ hponˇ piˇ g'a ve awˬ hk'e leh, G'uiˬsha awˬ yanˇ cawˇ cawˇ G'uiˬsha piˇ laˇ ve hk'aˇ suh oˉ k'oˍ pui bon lawˬ ve awˬ hk'aw G'uiˬsha awˬ meꞈ awˬ hponˇ piˇ g'a ve. G'uiˬsha awˬ meꞈ awˬ hponˇ piˇ ve k'awꞈ k'oˆ laˇ k'o kaꞈ, oˉ k'oˍ pui bon lawˬ ve awˬ hk'aw kaꞈ hk'e yoˬ. Kaoˍliˇ teˇ g'aˇ, Kaoˍliˇ saˍ laꞈ teˇ g'aˇ cawˬ k'oˆ ve bon maˍ ve. Yawˇ bon maˍ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le. Liꞈ hkawˇ k'a chehˇ ve ceˇ, g'uiˬ hk'e le htaˇ, liꞈ hkawˇ k'a ve le, laꞈ sheh hk'a hk'a liꞈ hkawˇ k'a chehˇ ve, liꞈ hkawˇ k'a ve hk'aˬ hk'e k'a ve le, htaˇ k'a meuˬ le k'a ve le, G'uiˬsha uiˍ jaˇ k'oˆ leh, g'aˇ hteꞈ k'a chehˇ ve laꞈ sheh hk'a hk'a le. G'uiˬsha uiˍ jaˇ k'oˆ leh hk'e bon yehˬ cawˇ yaꞈ k'aw paˆ k'awꞈ cawˇ ve awˬ mawˬ hk'aw bvuhˇ g'a k'o, G'uiˬsha uiˍ jaˇ k'oˆ k'o, G'uiˬsha uiˍ laˇ mawˬ hk'aw uiˍ laˇ mawˬ. Bon k'ai lawˬ chehˇ k'o hk'e le, kaˇ loꞈ la laˇ ve k'o, bon lawˬ chehˇ kaˇ loꞈ la laˇ kaꞈ mawˇ g'aꞈ nyi hk'a yaˇ shu la ve na k'o, G'uiˬsha geh kaꞈ mawˇ kaˇ uiˍ ve hk'a shu ve g'a na mawˇ nyi k'ai ve. G'uiˬsha awˬ meꞈ awˬ hponˇ piˇ maˇ g'a. G'uiˬsha geh bon lawˬ chehˇ kaꞈ hk'aˬ hk'e hpehꞈ ve le. Mui htuꞈ k'ehˉ nyi gaˇ k'o g'aˇ hteꞈ k'ehˉ nyi a le. Tawˇ yaw daꞈ gaˇ k'o g'aˇ hteꞈ yaw daꞈ le. Naˬ uˉ te daꞈ gaˇ k'o g'aˇ hteꞈ te daꞈ, zuhꞈ meuˇ juˬ gaˇ k'o hk'e juˬ a. G'uiˬsha awˬ meꞈ awˬ hponˇ piˇ maˇ heˆ sheˍ. G'uiˬsha awˬ meꞈ awˬ hponˇ piˇ ve k'o, taˍ uiˍ yawˆ yan leh G'uiˬsha hk'oˆ G'uiˬsha Jawˇmawˇ hk'oˆ Jawˇmawˇ, yawˇ mehˆ g'uˇ suhˍ ngaˬ hui chehˇ ve chi ngaˬ hui hk'a dehꞈ taˍ uiˍ yawˆ yan leh chaw shaw shiˍ shiˍ hk'aw ngaˬ hui hk'a dehꞈ chehˇ ve law k'o, ngaˬ hui G'uiˬsha awˬ meꞈ awˬ hponˇ piˇ ve k'o, oˉ k'oˍ pui bon lawˬ tuˬ awˬ hk'aw, hteˇ miˬ awˬ chehˇ ve pa taw ngaˬ hui mawˬ le. Jawˇmawˇ laˬ leh haꞈ yuˬ ve k'oˆ laˇ k'o, mvuhˇmiˬ yaˇ hk'aˬ hk'e te ve le. Mawˇ miˬ chaˇ mui paˍ mui tehꞈ leh laꞈ toˆ te a ve le. Awˬ paw laˬ laˇ k'o, laꞈ sheh te leh oˉ k'oˍ miˬ chaˇ boˆ a leh oˉ k'oˍ pui leh oˇ hk'e sheˍ, jawˇmawˇ ve hk'e sheˍ laꞈ sheh g'a nawꞈ leh jawˇmawˇ oˉ k'oˍ teˇ hk'e shu laˇ k'o, kaꞈ nyi ma sha jaˇ ve a. Awˬ lawn k'o hk'e leh, miˬguiˬ jawˇmawˇ le hteˇ miˬ awˬ hk'aw chehˇ ve jawˇmawˇ lonˉ laˬ leh yawˇ hk'e te tawˆ leh htawˇ dawˬ ha leh jaˇ ve taˍ uiˍ yawˆ yan mehˆ hpfuhˇ kaꞈ chiˇ nyi maˇ hpehꞈ k'oˆ ve, leh g'a yawˆ yan ve. Chi hk'e ceh ceh ve miˬguiˬ jawˇmawˇ a, ngaˬ hui awˬ G'uiˬsha hk'oˆ G'uiˬsha, Jawˇmawˇ hk'oˆ Jawˇmawˇ, G'uiˬsha ngaˬ hui oˉ k'oˍ pui chehˇ ve chaw, hk'aˬ hk'e te gaˇ k'o, nyi a chaw liꞈ gaˇ k'o, liꞈ a oˇ hk'e te chehˇ ve chaw, ngaˬ hui G'uiˬsha awˬ meꞈ awˬ hponˇ piˇ chehˇ ve laˇ. Chi a pa taw G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo chiˇ loꞈ la leh bon lawˬ oˉ k'oˍ pui ve chaw G'uiˬsha tcuh laˇ ve pa taw, ngaˬ hui chi hk'e te ve law k'o, G'uiˬsha awˬ meꞈ awˬ hponˇ piˇ ve. Bon lawˬ oˉ k'oˍ pui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui bon lawˬ ve teˇ htaˇ, hk'a dehꞈ taˍ uiˍ yawˆ yan leh awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha ngaˬ hui hpuˇ daꞈ mawˬ daꞈ tuˬ, awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha ngaˬ hui G'uiˬsha tawˇ yaw laˇ ve ngaˬ hui kaˇ leh, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw peˬ la pa la tuˬ ngaˬ hui cawˇ caˇ leh te ve law k'o, bon lawˬ oˉ k'oˍ pui ve awˬ hk'aw G'uiˬsha ngaˬ hui awˬ meꞈ awˬ hponˇ piˇ g'a ve ceˇ Hkriꞈ yaˇ. G'uiˬsha ngaˬ hui awˬ meꞈ awˬ hponˇ piˇ g'a ve. Roˉmaꞈ ka naˉ uiˍ 15 awˬ g'uˇ suhˍ ka naˉ 7 awˬ hk'aw k'awꞈ nyi k'o hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le. Ngaˬ hui teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ haꞈ daꞈ ve, maˇ heˆ kaꞈ shu aꞈ haꞈ ve, chi hk'e le ve awˬ hk'aw ngaˬ hui G'uiˬsha awˬ meꞈ awˬ hponˇ piˇ g'a ve ceˇ. Ngaˬ hui ve G'uiˬsha awˬ hk'aw leh haꞈ pehnˇ shehˍ hpaˇ G'uiˬsha hpehꞈ pa taw, ngaˬ hui kaꞈ awˬ chawˇ awˬ paˇ ngaˬ hui haꞈ puiˉ, ngaˬ hui kaꞈ awˬ kaˍ awˬ nu chaw ngaˬ hui haꞈ puiˉ law k'o, ngaˬ hui G'uiˬsha awˬ meꞈ awˬ hponˇ piˇ chehˇ ve ceˇ. Awˬ, nawˬ meh ngaˬ hk'e le ve chaw kaꞈ haꞈ ve law le. Awˬ, nawˬ meh ngaˬ hk'e le ve chaw kaꞈ ga laˇ ve law le, haꞈ leh tehꞈ shu chi hk'e mawˬ laˇ k'o, ngaˬ hui ve G'uiˬsha haꞈ pehnˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ pa taw, nawˬ hk'e le ve chaw kaꞈ ngaˬ hui haꞈ leh ga laˇ g'a ve yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ-a. G'uiˬsha awˬ meꞈ awˬ hponˇ piˇ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve ceˇ. Ngaˬ hui awˬ paˇ keu chehˇ ve chaw htaꞈ ngaˬ hui haꞈ g'a law k'o, haꞈ daꞈ ve chi awˬ hk'aw ngaˬ hui G'uiˬsha awˬ meꞈ awˬ hponˇ piˇ g'a ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve ceˇ. Ngaˬ hui awˬ paˇ keu chehˇ ve chaw htaꞈ haꞈ daꞈ k'o, G'uiˬsha awˬ meꞈ awˬ hponˇ piˇ g'a ve k'oˆ leh, shu miˇ shu yaˇ kaꞈ haꞈ k'oꞈ-e k'oˆ leh maˇ heˆ mehˍ laˇ. Haꞈ ve oˇ ve teˇ ceuˬ htaꞈ k'oˆ ve maˇ heˆ-oˬ. Haꞈ ve k'oˆ ve chaw, ga piˇ tuˬ ga piˇ cawˇ ve, awˬ chawˇ awˬ paˇ hpehꞈ ve awˬ hk'aw haꞈ daꞈ ve, awˬ chawˇ awˬ paˇ hpehꞈ ve awˬ hk'aw maˇ haꞈ daꞈ ve hk'aˬ hk'e k'ai le. Awˬ tcuhˉ kaꞈ chi heˆ loꞈ la kaꞈ le, awˬ tcuhˉ kaꞈ hteˇ kaꞈ maˇ te, chi heˆ loꞈ la, chi heˆ loꞈ la g'awˬ yaꞈ daꞈ k'o, a mawˇ te ve suhˉ te ve k'o, Hkriꞈ yaˇ k'oˆ kaꞈ mawˇ lawˇ hkiˬ yaˇ suhˉ jeˬ tuˬ gaˬ ve chi hk'e le ve le. Chi hk'e le ve chaw haꞈ pehnˇ ve hk'aw a shaꞈ teꞈ ve maˇ heˆ k'oˆ gaˇ. Haꞈ pehnˇ ve hk'aw a shaꞈ teꞈ ve law k'o, venˇbaˆ hpehˇ daꞈ ve, haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo ga daꞈ ve, chi hk'e le ve hk'aw ngaˬ hui G'uiˬsha awˬ meꞈ awˬ hponˇ piˇ g'a ve ceˇ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ hk'aw hk'aˬ hk'e mawˬ chehˇ ve le. Laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ, chi ve teˇ hkui hk'a gaˬ kaꞈ le ngaˬ hui caˉ daꞈ chehˇ ve shaˍ hpaˇ awˬ hk'aw, shaˉ naˉ awˬ hk'aw taˍ keu leh a mawˇ te daꞈ chehˇ ve awˬ ceuˬ kaꞈ peh jaˇ. Htaiˇ shaˍ hpaˇ paˍ htaꞈ lonˉ kaꞈ a mawˇ te daꞈ chehˇ ve kaꞈ peh jaˇ. Bon yaˇ mehˍ le. G'uiˬsha haꞈ pehnˇ ve mehˍ, G'uiˬsha lehˬ haꞈ pehnˇ shehˍ hpaˇ yoˬ mehˍ k'oˆ leh, k'a muiˬ hkawˇ ka leh chiˇ mvuh ve ceh kaꞈ maˇ heˆ. Shaˉ hkiˆ hkanˍ leh shu a maˍ toˇ chehˇ ve mawˬ k'aw k'o le. G'a hteꞈ yaꞈ hk'aˇ k'awꞈ te ve taˇ heꞈ k'awꞈ ca nyi hk'aˬ hk'e a mawˇ te daꞈ chehˇ ve mehˍ le mawˬ peh jaˇ. Haꞈ ve viˉ teˇ-oˬ, chi pa taw leh ngaˬ hui chaw yaˇ G'uiˬsha awˬ meꞈ awˬ hponˇ piˇ g'a ve, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ G'uiˬsha awˬ meꞈ awˬ hponˇ piˇ g'a ve chaw, haꞈ daꞈ pehnˇ daꞈ ve awˬ hk'aw a shaꞈ teꞈ ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui G'uiˬsha awˬ meꞈ awˬ hponˇ piˇ g'a ve ceˇ. Bon lawˬ oˉ k'oˍ pui ve ceh maˇ heˆ. Haꞈ daꞈ pehnˇ daꞈ ve awˬ hk'aw ngaˬ hui G'uiˬsha awˬ meꞈ awˬ hponˇ piˇ g'a ve. 2 Kawˇrenˍhtuˆ ka naˉ uiˍ ve 3 ka naˉ 18 awˬ hk'aw ngaˬ hui nyi teˇ htaˇ hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le. Ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw G'uiˬsha hk'aˬ hk'e te awˬ meꞈ awˬ hponˇ piˇ g'a tuˬ le. Oˉ k'oˍ pui bon lawˬ ve ceh maˇ heˆ, haꞈ daꞈ pehnˇ daꞈ ve hk'aw ceh maˇ heˆ. Ngaˬ hui ve a shaꞈ chi shaˍ te k'o shaˍ peˍ pa leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ g'aˇ hteꞈ shuˍ ve teˇ htaˇ, G'uiˬsha awˬ meꞈ awˬ hponˇ piˇ g'a ve ceˇ. G'uiˬsha ve Yaˇ hpu Yeˍsuˆ g'aˇ hteꞈ shuˍ la ve teˇ htaˇ ngaˬ hui G'uiˬsha awˬ meꞈ awˬ hponˇ piˇ g'a ve. Nawˬ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ ve dawˇ law kuiˬ lonˉ naˍ baꞈ teˇ lehˬ, ngaˬ hui ve awˬ to peˍ pa leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'a shuˍ shuˍ hpehꞈ la tuˬ yaˇ cawˇ caˇ ve yoˬ. Heuˆ gaˇ ve, G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve, G'uiˬsha ve Yaˇ hpu tiꞈ lehˬ Yeˍsuˆ yoˬ. Nawˬ ngaˬ hui awˬ hk'e leh G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ Yeˍsuˆ hk'e le hpehꞈ la tuˬ yaˇ G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve. Chi pa taw ngaˬ hui ma ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui ve a shaꞈ peˍ pa leh Yeˍsuˆ hk'e le g'aˇ hteꞈ shuˍ la laˇ ve teˇ htaˇ, G'uiˬsha ngaˬ hui awˬ meꞈ awˬ hponˇ piˇ g'a ve ceˇ. Teˇ nyi teˇ nyi g'aˇ ga caˇ ve, teˇ nyi teˇ nyi miˬguiˬ chaw yaˇ mawˬ maˇ ve pa taw leh, lawˇ piˍ yaˇ mawˬ maˇ ve pa taw leh, awˬ leh meuˇ k'o Hkriꞈ yaˇ k'o lawˇ piˍ yaˇ hk'e le hpehꞈ ve le. Lawˇ piˍ yaˇ leh Hkriꞈ yaˇ k'o, Hkriꞈ yaˇ k'o teˇ geh chehˇ laˇ kaꞈ fuiˍ daꞈ pehˍ daꞈ maˇ g'a k'o, chi meh Hkriꞈ yaˇ laˇ, oˇ meh lawˇ piˍ yaˇ laˇ kaꞈ fuiˍ daꞈ pehˍ daꞈ maˇ g'a. Hkriꞈ yaˇ maˇ heˆ k'awꞈ k'oˆ hpehꞈ le, teˇ ha pa ve teˇ shawˉ bon yaꞈ k'ai chehˇ a k'oˆ ve, nyi shehˍ shawˉ maˇ k'ai. Hkriꞈ yaˇ yoˬ k'awꞈ k'oˆ maˇ hpehꞈ k'o, awˬ lawn k'o hk'a leh Hkriꞈ yaˇ hk'e le hk'a dehꞈ hk'a peu-eˬ k'awꞈ yawˇ maˇ k'awꞈ te le ve le. Hk'aˬ hk'e te tuˬ ve le. G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ g'a ve Hkriꞈ yaˇ k'oˆ ve chaw, nawˬ ngaˬ hui ma ve a shaꞈ teꞈ ve chi peˍ pa leh Yeˍsuˆ awˬ g'aˇ hteꞈ shuˍ la tuˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ ngaˬ hui k'awꞈ hk'awꞈ k'awꞈ e leh k'awꞈ ca dawˇ a nyi le. Ngaˬ hui bon hkawˇ shiˉ hkawˇ shehˍ ma kaˇ la ve liꞈ hpu g'aw chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui mawˬ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui ca k'awꞈ nyi a nyi. Yeˍsuˆ Hkriꞈ shu htaˇ hoˆ piˇ ve hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le. Oˇ hk'oˆ mvuhˇ naw ma hk'oˆ a miˬ mvuhˇ tawꞈ mvuhˇ htehˆ ci cehˇ te leh hkui hpu htehˆ baˬ laˇ ve te laˇ. Maˇ te vaˬ le Yeˍsuˆ a laˇ. Laꞈ ka hk'oˆ lo htaꞈ keu a piˇ ve cawˇ. Oˇ htoˆ k'o htoˆ a ma te hk'e ngaˬ G'uiˬsha ve Yaˇ hpu laˬ chi hk'e ca te htaꞈ keu la ve, suhˍ gaˇ ve chaw chi teˇ g'aˇ mvuhˇ haˉ pui shiˍ cehˇ hpehꞈ hpoˆ peuˬ ve a k'oˆ vaˬ Yeˍsuˆ chi venˇbaˆ hpehˇ piˇ a k'oˆ ve k'o, cawˇ yuˬ leh shu htaꞈ keu a piˇ kaꞈ, G'uiˬsha-oˬ, venˇbaˆ hpehˇ piˇ mawˇ ve maˇ shiˍ leh k'o, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ k'awꞈ ca nyi nyi lo k'o, hkui nawˇ peuˬ ceh naˆ hui kaꞈ hk'a hoˆ lo dawˇ cawˇ ve cehˇ maˇ te laˇ ve kaꞈ peuˬ a, mvuhˇ tuˬ a chi tcuh suh k'ai ve le de laˇ ve laˇ. Nyi ma maˇ sha ve awˬ ceuˬ cawˬ laˇ k'o, po htoˇ hk'aiˉ laˇ ve mawꞈ k'aw k'oˆ g'a peuˬ a, chi ma puiˉ puiˉ k'ai hpu na hpu na le. Bon lawˬ ve k'oˆ ve k'o maˇ k'awꞈ heˆ mehˍ le, bon lawˬ ve naˍ dawˇ leh maˇ heˆ law k'o, htoˇ awˬ chi awˬ hk'aiˉ chehˇ law k'o, mawꞈ k'aw maˇ chi tcuh suh te leh le, Yeˍsuˆ k'oˆ mawˬ laˇ, Yeˍsuˆ maˇ k'oˆ. Yeˍsuˆ chi hk'e maˇ heˆ, venˇbaˆ hpehˇ piˇ k'oˆ ve. Meh maˍ laˇ teˇ g'aˇ tcuhˇ laˇ leh Yeˍsuˆ mehˆ g'uˇ suhˍ laˬ ve chi hk'e leh Moˉseˍ ve awˬ liˇ awˬ hk'aw lo baˬ pehˍ hpehꞈ ve haˉ pui shiˍ baˬ pehˍ ve yoˬ. Maˇ heˆ leh Yeˍsuˆ nawˬ hk'aˬ hk'e k'oˆ tuˬ le k'o, nawˬ hui awˬ hk'aw venˇbaˆ maˇ cawˬ ve chaw teˇ g'aˇ g'uˇ suhˍ baˬ. K'oˍ htoˆ k'oˍ htoˆ chi hk'e venˇbaˆ ca te ve laˇ, chi hk'e ca te ve chaw chi chehˇ g'a hpehꞈ ve haˆ keu haˆ keu hk'aˬ teˇ g'aˇ le haˉ pui shiˍ g'a chehˇ uiˍ leh teˇ shiˍ g'awˇ la ngaˬ oˉ k'oˍ keu maˇ k'oˆ kaꞈ Yeˍsuˆ chi le. Nawˬ hui awˬ hk'aw venˇbaˆ maˇ cawˬ ve chaw teˇ g'aˇ g'uˇ suhˍ baˬ. Awˬ leh meuˇ chaw teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ mawˬ le, Yeˍsuˆ ceh teˇ g'aˇ ve, yaˇ miˇ-oˬ, chaw teˇ g'aˇ kaꞈ chi nawˬ ceh maˇ heˆ k'o maˇ chehˇ k'o ngaˬ kaꞈ nawˬ venˇbaˆ maˇ taˍ, teˇ pawˆ k'o taˇ k'awꞈ te yaꞈ mehˍ k'oˆ Yeˍsuˆ chi. Venˇbaˆ hpehˇ, teˇ pawˆ k'o taˇ k'awꞈ te yaꞈ mehˍ. Awˬ tehˬ awˬ na k'o Yeˍsuˆ teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ Yeˍsuˆ baˬ pehˍ hpehꞈ ve yawˇ venˇbaˆ maˇ cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ Yeˍsuˆ k'oˆ ve, ngaˬ kaꞈ nawˬ venˇbaˆ maˇ taˍ, teˇ pawˆ k'o taˇ k'awꞈ te yaꞈ mehˍ. Nawˬ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ, nawˬ ngaˬ hui maˇ ve awˬ lawn maˇ heˆ ve oˇ ve shu ve awˬ lawn teˇ ceuˬ ceuˬ ca hpiˇ ca yaꞈ ve k'o, nyi k'o hk'oˆ taˇ k'oˆ mehˍ hpaˇ-oˬ. Shu awˬ lawn a ceh meuˇ leh k'oˆ laˇ ve, yawˇ kaꞈ yawˇ chaw meuˇ ve k'awꞈ cawˬ ve taˇ k'oˆ mehˍ hpaˇ-oˬ. Chi awˬ hk'aw shu ngaˬ k'oˆ laˇ ve, teˇ hk'e te laˬ k'o teˇ hk'aˇ hk'a kaꞈ shehˍ kaꞈ taˇ k'oˆ mehˍ. Yeˍsuˆ a shuˍ g'a tuˬ le. Hk'aˬ hk'e te G'uiˬsha awˬ meꞈ awˬ hponˇ piˇ g'a tuˬ le. Bon yaˇ hk'aˇ hk'aw k'oˆ ve, bon yaˇ, bon yaˇ geh k'oˆ ve teˇ chiˉ awˬ lawn kaꞈ tawˆ la hpehꞈ bon htoˇ tawˆ la k'oˆ leh, teˇ hk'aˇ hk'aˇ zuhˇ ve, Yeˍsuˆ a shuˍ laˇ. Yeˍsuˆ awˬ hk'e leh, oˇ, nawˬ chi hk'e maˇ te cawˇ ve vaˬ le, nawˬ yaˇ miˇ ma hpehꞈ ve awˬ yehˬ hk'a hk'a ca cawˇ, chi hk'e venˇbaˆ maˇ te cawˇ ve, meh maˍ laˇ maˇ te cawˇ ve k'oˆ leh, Yeˍsuˆ chi teˇ peu-eˬ hk'e maˇ k'oˆ maˇ hk'aiˉ k'oˆ le, ngaˬ kaꞈ venˇbaˆ maˇ taˍ-oˬ, teˇ pawˆ k'o taˇ k'awꞈ te mehˍ. Yeˍsuˆ a shuˍ tuˬ, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ ve a shaꞈ Yeˍsuˆ a g'aˇ hteꞈ shuˍ la tuˬ awˬ pon G'uiˬsha gaˇ ve, ngaˬ hui ve awˬ to Hkriꞈ yaˇ Yeˍsuˆ a g'aˇ hteꞈ shuˍ la law k'o, G'uiˬsha ngaˬ hui awˬ meꞈ awˬ hponˇ piˇ g'a ve, yaꞈ nyi ngaˬ hui hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ le. Yeˍsuˆ a g'aˇ hteꞈ shuˍ law k'o, G'uiˬsha awˬ meꞈ awˬ hponˇ g'aˇ hteꞈ g'a. Awˬ g'uˇ suhˍ teˇ maˬ ngaˬ hui hk'aˬ hk'e le te k'o, G'uiˬsha awˬ meꞈ awˬ hponˇ piˇ g'a tuˬ le. G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ piˇ a laˇ ve taˍ laˍ taˍ ha ngaˬ hui g'aˇ hteꞈ yehˇ k'o, ngaˬ hui G'uiˬsha awˬ meꞈ awˬ hponˇ piˇ g'a ve ce. Yaꞈ sheh ngaˬ hui bon taˍ lawˬ htaˇ, G'uiˬsha piˇ a ve taˍ laˍ taˍ laꞈ shawˍ hk'aˇ suh leh liꞈ hkawˇ k'a puiˉ ve k'o k'a puiˉ ve k'o, k'a laˇ kaꞈ na sha mehˍ le awˬ g'aˇ g'a. Yaꞈ hk'aˇ maˇ k'a puiˉ leh taˍ laˍ taˍ maˇ cawˬ k'o, shu k'a na sha jaˇ k'awꞈ k'a laˇ kaꞈ hpaw e gaˇ ve. Taˍ laˍ taˍ maˇ cawˬ k'o k'awꞈ k'a k'oˆ laˇ kaꞈ k'awꞈ dawˇ haˍ ve k'awꞈ peuˬ nyiˇ suh law law k'ai le. Miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo k'oˆ ve maˇ g'a chehˇ kaꞈ yaꞈ piˇ liꞈ hkawˇ k'a tcuh laˇ k'o leh k'oˆ ve, taˍ laˍ taˍ maˇ cawˬ ve oˇ ve le. Taˍ laˍ taˍ cawˬ ve law k'o, liꞈ hkawˇ k'a laˇ k'o k'a gaˇ ve, liꞈ hkawˇ daꞈ ve G'uiˬsha chiˇ mvuh gaˇ ve, k'a laˇ k'o kaꞈ shu kaꞈ k'awꞈ ha lehˬ leh nyi ma sha ve awˬ g'aˇ g'a ve le. Taˍ laˍ taˍ cawˬ k'o, awˬ g'aˇ piˇ puiˉ ve taˍ laˍ taˍ cawˬ law k'o, a law shu geh k'ai leh naˬ oˉ ca te daꞈ k'o awˬ g'aˇ g'a kuiˬ maˇ cawˬ k'o, nawˬ geh laˬ k'o tawˇ yaw laˇ awˬ g'aˇ piˇ laˇ, awˬ lawn awˬ g'aˇ g'a jaˇ, teˇ nyi ma sha jaˇ, dawˇ haˍ ve kaꞈ dawˇ sha paˆ awˬ g'aˇ cawˬ a paˆ hk'e a. Taˍ laˍ taˍ hk'aˇ suh k'ai ve le chi G'uiˬsha piˇ laˇ ve taˍ laˍ taˍ hk'aˇ suh k'ai. Chi hk'e le ve cawˬ ve chi hk'e le g'a ve htaꞈ hk'aˇ suh ngaˬ hui yehˇ ve law k'o, G'uiˬsha ngaˬ hui awˬ meꞈ awˬ hponˇ piˇ chehˇ ve ce. Saˍ laꞈ ve laꞈ shawˍ g'a law k'o saˍ laꞈ le, paˍ htaˇ ve laꞈ shawˍ g'a law k'o paˍ htaˇ le, bon kawˇ ve laꞈ shawˍ g'a k'o bon kawˇ, liꞈ hkawˇ k'a ve laꞈ shawˍ g'a k'o liꞈ hkawˇ k'a ve, bon yehˬ nyi a shaˉ ve a htoꞈ ma laꞈ shawˍ g'a k'o chi ve hk'aˇ suh ngaˬ hui nyi leh Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui puiˉ a ve hpehꞈ ve awˬ ceuˬ chi ngaˬ hui nyi ma sha leh ha lehˬ leh te gaˇ ve awˬ ceuˬ chi htaꞈ ngaˬ hui te law k'o, G'uiˬsha awˬ meꞈ awˬ hponˇ piˇ g'a ve. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, taˍ laˍ taˍ laꞈ shawˍ k'oˆ ve a pa taw leh, nawˬ ngaˬ huiˉ ma maˇ puiˉ a maˇ hpehꞈ kaꞈ, G'uiˬsha chiˇ mvuh gaˇ ve, nawˬ ngaˬ huiˉ ma maˇ puiˉ a maˇ hpehꞈ kaꞈ, G'uiˬsha awˬ meꞈ awˬ hponˇ piˇ gaˇ ve pa taw coˇ caˇ law k'o, laꞈ shawˍ k'oˆ ve a pa taw leh le, Awˬ ha hpu ve laꞈ shawˍ k'oˆ ve a pa taw leh g'a hpehꞈ ve mehˍ laˇ. Maˇ puiˉ a kaꞈ puiˉ la g'a ve k'oˆ gaˇ ve, shaˍ teˇ k'o shaˍ hpehꞈ la g'a ve k'oˆ gaˇ ve, tawˇ maˇ yaw puiˉ ve tawˇ tsuhꞈ tawˇ keu ve kaꞈ, G'uiˬsha chiˇ mvuh gaˇ ve pa taw, G'uiˬsha awˬ lawn shaˉ hkiˆ hkanˍ gaˇ ve pa taw, hk'aˬ k'ai hk'aˬ k'ai hk'aˬ laˬ k'o hk'e le, tawˇ tsuhꞈ ve kaꞈ mehˉ ve. Yaw laˇ k'o shu awˬ g'aˇ k'awꞈ g'a ve, shu k'awꞈ shiˍ ve, shu k'awꞈ na g'a ve, chi k'awꞈ hpehꞈ la g'a. G'uiˬsha piˇ laˇ ve taˍ laˍ taˍ laꞈ shawˍ awˬ lawn k'o, G'uiˬsha maˇ te puiˉ ve teˇ ceuˬ kaꞈ maˇ cawˬ. Chi pa taw leh G'uiˬsha piˇ laˇ ve taˍ laˍ taˍ laꞈ shawˍ chi ve teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui yehˇ leh a shaꞈ teꞈ ve law k'o, G'uiˬsha awˬ meꞈ awˬ hponˇ piˇ g'a ve ce. Yaꞈ hk'aˇ, laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ ngaˬ chaw yaˇ k'awꞈ k'ai k'ai le. K'ai g'a nyi piˇ ve ngaˬ ve k'o te puiˉ ve le. Ngaˬ k'o maˇ te nyi mawˬ laˇ ve hk'e te k'ai te kaꞈ, yaꞈ na te g'a nyi ve k'o, yehˬ hk'aˬ hk'e le yaˇ yaꞈ taw e laˇ. G'uiˬsha awˬ meꞈ awˬ hponˇ maˇ g'a mehˍ. Ngaˬ hui G'uiˬsha taˍ laˍ taˍ piˇ a laˇ ve chi, G'uiˬsha ve kanˉ awˬ hk'aw G'uiˬsha te tcuh laˇ ve hk'e le ngaˬ hui te leh G'uiˬsha awˬ meꞈ awˬ hponˇ piˇ tuˬ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ ve taˍ laˍ taˍ. Chi pa taw leh taˇ leuˉ mehˍ le. Liꞈ hpu hk'aw jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ tawˇ pa haˉ te maˍ la hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le. Teˇ htehꞈ cawˬ a, teˇ htehꞈ g'a ve chaw teˇ g'aˇ chi awˬ meꞈ k'oˍ ca duˇ faˉ ve k'oˆ ve maˇ laˇ. Ngaˇ htehꞈ g'a ve taˇ kaˬ te ve awˬ yawˬ, ngaˇ htehꞈ g'a ve nyiˇ htehꞈ g'a ve awˬ yawˬ, taˇ kaˬ te ve awˬ yawˬ, nyiˇ htehꞈ g'a teˇ htehꞈ g'a ve chi awˬ meꞈ k'oˍ ca duˇ faˉ ve. Chi pa taw leh meuˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ ve, shehˍ hpaˇ a lo nawˬ k'oˆ ngaˬ mawˇ haꞈ shaˉ puiˉ jaˇ, chi teˇ hehꞈ chi ve 10 htehꞈ hk'a k'awꞈ yuˬ leh maˇ k'oˆ mehˍ le. Oˇ teˇ htehꞈ ve kaꞈ k'awꞈ yuˬ hk'aw la. Cawˬ ve chaw htaꞈ k'awꞈ htehꞈ piˇ a k'oˆ ve, chi awˬ hk'e leh teˇ htehꞈ piˇ a kaꞈ uiˍ la maˇ la daꞈ la kuiˬ te puiˉ ve maˇ heˆ law tehꞈ k'oˆ leh, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ tawˇ pa haˉ chi hk'e te maˍ laˇ. Ngaˬ hui taˍ laˍ taˍ cawˬ ve dawˇ leh ngaˬ hui puiˉ a ve, ngaˬ hui cheuˬ ve, ngaˬ hui maˇ k'o maˇ hpehꞈ dawˇ leh teˇ taˍ uiˍ chehˇ law k'o leh meuˇ k'o leh, puiˉ a ve awˬ ceuˬ oˇ kaꞈ yuˬ leh, oˇ awˬ shu coˇ caˇ paˍ nyi ma hkawˇ paˍ G'uiˬsha G'uiˬsha k'awꞈ piˇ leh te ve k'oˆ ve meh. G'uiˬsha piˇ laˇ ve chi ve teˇ hpaˍ cawˬ G'uiˬsha awˬ meh awˬ hk'oˆ piˇ tuˬ awˬ pon G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ ve, cheuˬ ve te tuˬ ve maˇ heˆ. Ngaˬ hui yaꞈ ve te tuˬ ve maˇ heˆ. Ngaˬ hui te leh ngaˬ hui te, ngaˬ hui yehˇ leh taˍ laˍ taˍ hk'aˇ suh ngaˬ hui puiˉ a ve awˬ ceuˬ yehˇ leh G'uiˬsha awˬ meh awˬ hk'oˆ piˇ tuˬ ve, chi hk'e le ve awˬ hk'aw ngaˬ hui G'uiˬsha awˬ meh awˬ hk'oˆ piˇ g'a ve ce. Awˬ g'uˇ suhˍ teˇ ceuˬ, ngaˬ hui hk'aˬ hk'e ve awˬ hk'aw G'uiˬsha awˬ meh awˬ hk'oˆ piˇ g'a tuˬ le. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ leh mvuhˇ mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo maˇ taˆ k'ai sheˍ htaˇ awˬ laꞈ g'awˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ piˇ ve le. Nawˬ hui k'ai leh mvuhˇ leh miˬ leh shu ve awˬ lawn ca hk'aiˉ tuˬ k'o laˇ. Maˇ heˆ laˬ le. Nawˬ hui k'ai leh mvuhˇ leh miˬ leh ngaˬ ve awˬ lawn ca hkiˇ hkanˍ. Chi ve cawˬ hk'e leh Yeˍsuˆ ngaˬ hui htaꞈ tawˇ tcuh laˇ ve. Yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ le le, nawˬ ngaˬ hui maˇ leh Yeˍsuˆ ve awˬ laꞈ g'awˇ yoˬ. Nawˬ ngaˬ hui maˇ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ peuˬ ve chaw hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ shiˍ law k'o, yaꞈ nyi Yeˍsuˆ tcuh laˇ ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui na leh Yeˍsuˆ ve awˬ lawn ngaˬ hui shaˉ hkiˆ hkanˍ law k'o, ngaˬ hui lehˬ G'uiˬsha awˬ meh awˬ hk'oˆ piˇ chehˇ ve. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve tawˇ hkawˇ hk'aˇ suh ngaˬ hui g'a te chehˇ ve. Awˬ kaˍ awˬ nu ve awˬ lawn ngaˬ hui ca g'a hpfuhˇ a ca hpfuhˇ a leh a ca k'oˆ keu chehˇ tuˬ maˇ loˍ. Teˇ pawˆ teˇ yanˇ, bon kanˉ teˇ hpaˍ, saˍ laꞈ teˇ hpaˍ bon maˍ k'o, mvuhˇmiˬ sha taˇ awˬ lawn ca k'oˆ hk'e jaˇ k'o, a hkawnˍ awˬ lawn sha taˇ awˬ lawn k'oˆ ve le. Naˆ tsuhˇ piˍ k'aw chi hk'e le, sha taˇ k'aw chi hk'e cawˬ ve k'oˆ ve, teˇ mvuhˇmiˬ k'aw chi hk'e hpehꞈ, teˇ hk'e hpehꞈ teˇ k'o, bon hkawˇ maˍ oˇ hk'e oˇ hk'e ca k'oˆ hk'e jaˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ awˬ hawˉ k'awꞈ mui ve teˇ cawˬ yaˇ teˇ hk'e k'oˆ le, ve ca yoˬ, ngaˬ chi ve hk'aw nyi a ve ngaˬ k'oˆ ve, Facebook hk'aw g'aw a ve neˇ awˬ yawˇ hk'e ceh meh ngaˬ shiˍ jaˇ ve ma le, chi hk'e hk'awꞈ ca k'oˆ la ve le. Teˇ hk'e ma teˇ hk'awꞈ ca k'oˆ maˍ la ve le, chaw hk'e awˬ hk'awꞈ ngaˬ neˇ ve kehˉ shiˍ jaˇ ve, ngaˬ neˇ ve kehˉ na g'a jaˇ hk'e la. Hk'aˬ ve ve teˇ, yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw leh Yeˍsuˆ ve awˬ lawn k'oˆ tuˬ, G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ awˬ lawn k'oˆ tuˬ, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ tcuh laˇ ve le. Mvuhˇmiˬ awˬ lawn sha taˇ k'oˆ mehˆ. Yaꞈ hk'aˇ, oˇ ve, ca ma na hkaˇ bawˬ ve paˇ taˇ k'awꞈ taˍ naˉ le. Awˬ hk'aw leh g'aˇ k'oˆ caˇ pa hkawˇ caˇ ve mvuhˇmiˬ awˬ lawn sha taˇ k'oˆ tuˬ ve yawˇ a ve awˬ yawˇ ve kanˉ yoˬ le, maˇ k'oˆ maˇ k'awꞈ g'a ve, yawˇ maˇ k'awꞈ k'oˆ ve. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw, mvuhˇmiˬ awˬ lawn sha taˇ ngaˬ hui shaˉ hkiˆ htaꞈ hkanˍ tuˬ ceh tuˬ mehˆ loˬ maˇ loˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ lawn nawˬ ngaˬ hui maˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw leh te laˇ chehˇ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi hk'e hk'aˬ hk'e te chehˇ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui hk'aˬ hk'e ga laˇ chehˇ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˬ hk'e hpehꞈ ve le. Awˬ lawn k'oˆ maˍ piˇ tuˬ loˍ ve, ngaˬ hui chi hk'e te ve law k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ tcuh taˍ laˇ ve tawˇ hkawˇ chi hk'aˇ suh ngaˬ hui te ve law k'o, G'uiˬsha ngaˬ hui awˬ meh awˬ hk'oˆ piˇ chehˇ ve Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve ce. Leh liꞈ hpu hk'aw ngaˬ hui k'awꞈ ca nyi nyi teˇ htaˇ hk'aˬ hk'e k'awꞈ mawˬ sheˍ le tehꞈ k'o, piˇ ve cawˇ ve daꞈ ve kehˬ ve awˬ hk'aw lo nawˬ hui Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ law k'o kaꞈ, awˬ kaˍ awˬ nu Yeˍsuˆ ve awˬ lawn shaˉ hkiˆ hkanˍ maˇ puiˉ. Taˍ laˍ taˍ kaꞈ maˇ cawˬ. Liꞈ hkawˇ k'a awˬ hk'aˬ nyiˇ pawˆ a shehˆ ve a mui a mawˬ dawˇ kaꞈ te k'ai te la k'o, liꞈ mvuhˇ pa shu yehˬ hk'aw chaw ceuˬ tiˉ chehˇ la k'o, liꞈ hkawˇ k'a kaꞈ maˇ k'a puiˉ leh, k'a k'o shu maˇ na gaˇ ve k'o, liꞈ hkawˇ k'a yehˬ maˇ chehˇ. Shu awˬ g'aˇ ca piˇ a law, hk'aˬ nyiˇ pawˆ kaꞈ g'aˇ piˇ k'o, k'awꞈ peꞈ tiˉ nyiˇ suhˍ sheˍ ve maˇ g'a piˇ a chaw teˇ g'aˇ le, awˬ g'aˇ piˇ kaꞈ maˇ puiˉ maˇ hpehꞈ law. Chi pa taw leh, ngaˬ chi teˇ chiˉ kaꞈ maˇ yehˇ maˇ yehˇ g'a maˇ hpehꞈ ve law maˇ. A lo ngaˬ lehˬ G'uiˬsha awˬ meh awˬ hk'oˆ piˇ maˇ g'a law law maˇ heˆ. Henˇ ve cawˇ ve daꞈ ve kehˬ ve awˬ hk'aw ngaˬ hui ma a shaꞈ teꞈ law k'o, G'uiˬsha awˬ meh awˬ hk'oˆ piˇ chehˇ ve. Uˉ g'awˆ k'oˆ ve, iˉ g'awˆ k'oˆ ve ngaˬ hui shoˍ shaꞈ jaˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ G'uiˬsha yawˇ oˇ hk'e hpehꞈ tcuh ve pa taw, yawˇ oˇ hk'e te toˇ chehˇ ve chi G'uiˬsha awˬ meh awˬ hk'oˆ piˇ chehˇ ve k'oˆ ve hk'e le. Nawˬ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ le kaꞈ, daꞈ ve kehˬ ve hteˇ ve cawˇ ve awˬ hk'aw ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ law k'o kaꞈ, ngaˬ hui teꞈ chiˉ maˇ k'oˆ kaꞈ, G'uiˬsha ngaˬ hui awˬ meh awˬ hk'oˆ piˇ chehˇ ve. Hteˇ ve cawˇ ve daꞈ ve kehˬ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ law k'o kaꞈ, ngaˬ hui G'uiˬsha awˬ meh awˬ hk'oˆ piˇ chehˇ ve. Chi pa taw leh, haꞈ ve awˬ viˉ teˇ g'aˇ, miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo G'uiˬsha nawˬ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ tcuh laˇ ve chaw, nawˬ ngaˬ hui awˬ pon maˇ heˆ. G'uiˬsha awˬ meh awˬ hk'oˆ g'a tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha awˬ meh awˬ hk'oˆ g'a tuˬ ve awˬ ceuˬ chi ve teˇ hpaˍ awˬ hk'aw yaꞈ sheh k'oˆ laˬ ve hk'aˇ suh ngaˬ hui nyi a nyi teˇ htaˇ, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ hk'aˬ hk'e le ve teˇ ceuˬ te leh yawˇ awˬ meh awˬ hk'oˆ piˇ tcuh laˇ ve le. Oˇ ve hk'aˇ suh ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve law k'o, G'uiˬsha htaꞈ ngaˬ hui awˬ meh awˬ hk'oˆ piˇ chehˇ ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ g'aˇ, heuˆ daꞈ ve kaꞈ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ ve. Awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ miˬguiˬ chaw yaˇ hpaˍ htaˇ kaꞈ hawˉ hk'aˆ yaˇ miˇ yawˇ hpaˍ laˇ ve. Yaˇ miˇ tiˉ hawˉ hk'aˆ tiˉ maˇ hpaˍ, hawˉ hk'aˆ yaˇ miˇ ngaˬ hui htaꞈ hpaˍ laˇ ve. Chi pa taw leh heuˆ daꞈ ve kaꞈ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ yuˬ chehˇ laˇ ve, ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ ve. Chi pa taw leh heuˆ daꞈ k'o yaˇ cawˬ la ve kaꞈ ngaˬ hui htaꞈ G'uiˬsha piˇ laˇ ve yoˬ. G'uiˬsha awˬ bon piˇ laˇ ve yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui yaˇ paˍ yaˇ miˇ ngaˬ hui hk'a dehꞈ nyi haꞈ shaˉ leh G'uiˬsha ve daꞈ hkuiˇ jaˇ hkuiˇ, G'uiˬsha ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ hk'aˇ suh, G'uiˬsha ve a loˍ hk'aˇ suh a shaꞈ teꞈ tcuh law k'o kaꞈ, ngaˬ hui G'uiˬsha awˬ meh awˬ hk'oˆ piˇ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve. Oˇ nyi G'uiˬsha yonˍ ve Hkriꞈ yaˇ oˇ ve teˇ yehˬ k'a k'o, yaˇ paˍ yaˇ miˇ a shaꞈ teꞈ ve kaꞈ haꞈ lu tiˍ jaˇ k'oˆ law k'o, G'uiˬsha awˬ meh awˬ hk'oˆ piˇ tuˬ, G'uiˬsha awˬ meh awˬ hk'oˆ piˇ chehˇ ve Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a hpehꞈ ve. Oˇ nyi oˇ ve teˇ yehˬ law k'o, po htawˇ yaˇ kaꞈ iˉ mvuhˇ teˇ chi to ve le, chi beuꞈ iˉ mvuhˇ kaꞈ vuiˬ g'a peh sha, iˉ mvuhˇ kaꞈ vuiˬ g'a sha jaˇ leh, awˬ hpfuhˇ e maˇ hk'aˇ le. Laˇ htaꞈ vaˇ chi teˇ choˆ k'awꞈ taˆ la laˇ ve chi, nyiˇ shehˆ chi baꞈ yaꞈ vuiˬ g'a ve laˇ paˆ le. Oˇ htaˇ ve k'o hk'e leh awˬ maˇ g'a k'oˆ ve awˬ ha awˬ ha hk'e. Yaꞈ hk'aˇ chi teˇ hkui chi nyiˇ shehˆ chi baꞈ kaꞈ vuiˬ g'a ve chi beuꞈ iˉ mvuhˇ teˇ hkeh chi vuiˬ g'a k'o, puiˉ hk'aw taˆ lawˬ yaꞈ k'oˆ ve maˇ ca nawˇ taˆ hkui tiˇ pehˍ leh chi hk'e vuiˬ g'a maˇ shiˍ laˇ-oˬ. A shu yawˇ awˬ viˉ awˬ nyi a shu yawˇ awˬ pa awˬ yaˇ kaꞈ dawˇ pehˍ teh laˇ la ve teˇ yanˇ le, mvuhˇ shehˍ chi a k'o, oˇ ve awˬ g'aˇ uiˍ laˇ ve g'aˇ hehˇ laˇ ve. Chi Chi hk'e le, nawˬ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a awˬ hk'aw ngaˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ chi hk'e k'ai law hk'aˬ hk'e le, oˇ nyi Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a k'oˆ ve kaꞈ, oˇ hk'e le ve teˇ caˇ chi beuꞈ shu maˇ caˇ ve ceuˬ caˇ maˇ k'oˆ, shu teˇ caˇ jaˇ k'o teˇ ceuˬ ceuˬ le. Maˇ caˇ tuˬ ve awˬ ceuˬ maˇ heˆ ve leh k'o, caˇ tuˬ ve awˬ ceuˬ k'awꞈ meh awˬ leh k'o shu caˇ jaˇ leh le. Maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ caˇ k'o maˇ daꞈ meh leh k'o g'a tiꞈ caˇ jaˇ leh le, daꞈ ve awˬ ceuˬ leh k'o, yaꞈ hk'aˇ maˇ heˆ mehˍ le. Awˬ ceuˬ chi hk'e le ve g'a tiꞈ caˇ ve yehˬ k'a hpehꞈ puiˉ law k'o kaꞈ, nawˬ ngaˬ huiˉ ma ve Hkriꞈ yaˇ shaꞈ teꞈ kuiˬ yehˬ k'a awˬ hk'aw G'uiˬsha awˬ meꞈ awˬ hponˇ maˇ piˇ. Oˇ nyi a nyi Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a ceh, oˇ nyi a nyi G'uiˬsha teˇ ceuˬ le te puiˉ ve ceh, yehˬ k'a awˬ hk'aw ca G'uiˬsha ga piˇ maˇ g'a law k'o law k'o, ngaˬ hui chi G'uiˬsha awˬ meꞈ awˬ hponˇ piˇ maˇ g'a. Chi pa taw ngaˬ hui awˬ pa awˬ e hpehꞈ ve, ngaˬ hui yaˇ paˍ yaˇ miˇ G'uiˬsha ve a loˍ hk'aˇ suh cawˇ ve hk'aˇ suh ngaˬ hui maˍ piˇ k'ai chehˇ law k'o kaꞈ, oˇ ve kaꞈ G'uiˬsha awˬ meꞈ awˬ hponˇ piˇ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh haꞈ ve awˬ viˉ teˇ-oˬ, yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le neˇhaiˬ Saˍtanˍ hk'e le G'uiˬsha awˬ meꞈ awˬ hponˇ maˇ piˇ ve chaw maˇ hpehꞈ tuˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ huiˉ ma awˬ pon laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh laˇ ve, yawˇ ve a shaꞈ tanˇ laˇ ve, yawˇ ve a shaꞈ paˍ laˇ ve, nawˬ ngaˬ huiˉ ma g'a luˬ g'a sheˆ cawˇ ve awˬ ceuˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ hkanˍ yuˬ laˇ ve. Chi htaꞈ pa taw, yaꞈ nyi G'uiˬsha awˬ meꞈ awˬ hponˇ piˇ tuˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo a yeˇ te loˬ. G'uiˬsha awˬ meꞈ awˬ hponˇ g'a tuˬ nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo shaˍ tiꞈ te loˬ. Ponˬ laˬ htaˇ ngaˬ hui te gaˇ ve hk'e le ceh tiˉ taˇ te gui k'ai chehˇ loˬ. Ngaˬ hui hpehꞈ gaˇ ve hk'e le ceh tiˉ taˇ hpehꞈ gaˇ loˬ. Hpehꞈ gaˇ ve a k'oˆ laˇ k'o, bon lawˬ gaˇ laˇ k'o maˇ lawˬ gaˇ. Maˇ lawˬ baˬ hpehꞈ le, juˇ le teh teh dawˇ laˇ k'o g'a k'ai ve, maˇ k'ai k'o hk'aˆ hk'aw maˇ g'a chehˇ la ve, lawˬ g'a ve le. K'o taˇ maˇ keu gaˇ k'o, g'uiˬ caˇ cawˇ ve k'o, teˇ kaꞈ maˇ keu k'o maˇ hpehꞈ k'oˆ ve awˬ moˍ te pa taw leh a loˬ awˬ keu bon keu gaˇ k'o, te gaˇ ve a k'oˆ law k'o maˇ te gaˇ k'o, yaꞈ hk'aˇ yaꞈ nyi G'uiˬsha awˬ meꞈ awˬ hponˇ g'a tuˬ ve law tehꞈ ngaˬ hui shiˍ la ve teˇ htaˇ, ha lehˬ ha k'a ve hk'aw lo ngaˬ hui te ve teˇ htaˇ, G'uiˬsha ngaˬ hui awˬ hk'aw lo awˬ meꞈ awˬ hponˇ g'a tuˬ yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha awˬ meꞈ awˬ hponˇ hk'aˬ hk'e te piˇ chehˇ ve le tehꞈ k'oˆ leh, teˇ g'aˇ htaꞈ g'a piˇ daꞈ gaˇ teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Awˬ bon jaˇ teˇ g'aˇ k'o G'uiˬsha bon htaꞈ piˇ. Caˇ leh awˬ hk'e, teˇ hkawehˇ teˇ maˬ k'awꞈ hk'a leh G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh tuˬ ve caˇ laˇ iˉ maˇ yaˇ miˇ awˬ moˍ le. k'a leh G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh tuˬ ve le. Ngaˬ hui saˍ liˇ mehˆ ve ceuˇ caˇ awˬ moˍ yaˇ kaꞈ teˇ maˬ k'awꞈ k'a leh G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh tuˬ ve yoˬ. Chi awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ, teˇ hk'aˇ tuˬ biˇ ve lawˬ ve g'a hpuˇ daꞈ htaˇ, dawˇ kuiˬ lo k'ai tuˬ po, yaꞈ k'aw htaꞈ htaˇ taˇ ve htawˇ caˇ maˇ mawˬ. Gaˬ la paˍ awˬ chawˇ maˇ htawˇ nyi ma luˬ jaˇ. A shu yawˇ hui awˬ shehˍ ve, a ma hpehꞈ taw leh co caˇ chehˇ ve kaꞈ, nyi hk'aˇ suh leh ha lehˬ tuˬ awˬ tehˬ maˇ mawˬ. Awˬ tehˬ yaˇ awˬ pon daꞈ ve, dawˇ law kuiˬ ha lehˬ nyi hk'aˇ suh g'a tuˬ, teˇ g'aˇ g'a shehˍ hpaˇ teˇ g'aˇ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ lawˬ. Miˬguiˬ chi ve awˬ hk'aw lo cawˬ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ lehˬ, teˇ hkui teˇ yanˇ tiˉ ve lawˬ co co maˇ heˆ. Awˬ to nyi ma co ha hpawˇ, dawˇ law kuiˬ lo shehˍ k'ai laˇ maˇ g'a mehˍ. A shaꞈ teꞈ chehˇ htaˇ dawˇ nyi leh leuˬ yuˬ lawˬ. A shu yawˇ hui awˬ shehˍ ve, a ma hpehꞈ taw leh co caˇ chehˇ ve kaꞈ, nyi hk'aˇ suh leh ha lehˬ tuˬ awˬ tehˬ maˇ mawˬ. Awˬ tehˬ yaˇ awˬ pon daꞈ ve, dawˇ law kuiˬ ha lehˬ nyi hk'aˇ suh g'a tuˬ, teˇ g'aˇ g'a shehˍ hpaˇ teˇ g'aˇ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ lawˬ. Teˇ hkui teˇ yanˇ tiˉ ve lawˬ co co maˇ heˆ. Awˬ to nyi ma co ha hpawˇ, dawˇ law kuiˬ lo shehˍ k'ai laˇ maˇ g'a mehˍ. A shaꞈ teꞈ chehˇ htaˇ dawˇ nyi leh leuˬ yuˬ lawˬ. A shu yawˇ hui awˬ shehˍ ve, a ma hpehꞈ taw leh co caˇ chehˇ ve kaꞈ, nyi hk'aˇ suh leh ha lehˬ tuˬ awˬ tehˬ maˇ mawˬ. Awˬ tehˬ yaˇ awˬ pon daꞈ ve, dawˇ law kuiˬ ha lehˬ nyi hk'aˇ suh g'a tuˬ, teˇ g'aˇ g'a shehˍ hpaˇ teˇ g'aˇ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ lawˬ. A shu yawˇ hui awˬ shehˍ ve, a ma hpehꞈ taw leh co caˇ chehˇ ve kaꞈ, nyi hk'aˇ suh leh ha lehˬ tuˬ awˬ tehˬ maˇ mawˬ. Awˬ tehˬ yaˇ awˬ pon daꞈ ve, dawˇ law kuiˬ ha lehˬ nyi hk'aˇ suh g'a tuˬ, teˇ g'aˇ g'a shehˍ hpaˇ teˇ g'aˇ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ lawˬ. Teˇ g'aˇ g'a shehˍ hpaˇ teˇ g'aˇ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ lawˬ. hkui hk'a peu-eˬ bon ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Awˬ lawn peuˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh awˬ hk'aw lo le teˇ g'aˇ le le htaꞈ laꞈ sheh caˉ leh awˬ tawˇ yaw laˇ ve yoˬ. Awˬ lawn peuˬ lehˬ le choˬ kaꞈ teˇ hk'aˇ lo chehˇ taˍ ve le ngaˬ hui choˬ kaꞈ ve saˍ niˇ miˉ awˬ hk'aw lo ve cehˇ caˬ saˍ laꞈ le saˍ laꞈ lonˉ lehˬ viˆ htaꞈ htawˇ kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ k'oˆ leh le awˬ lawn peuˬ bon hkawˇ yaw piˇ gaˇ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o le ngaˬ peuˬ laˇ htaˇ ngaˬ yawˇ ve โทรศัพท์ naˍ baꞈ mehˆ kaꞈ maˇ cawˬ le, yawˇ ve Facebook kaꞈ maˇ cawˬ. Hk'e te leh awˬ viˉ ma Linda htaꞈ le ngaˬ meuˇ daꞈ ve htaꞈ pa taw yawˇ geh Facebook hpawˇ le yawˇ a ngaˬ uˉ te piˇ leh nawˬ hui cehˇ caˬ saˍ laꞈ ve โทรศัพท์ naˍ baꞈ mehˆ a cehˇ hui a k'oˆ piˇ ve yoˬ le. Hk'e te leh yawˇ kaꞈ piˇ laˇ leh ngaˬ kaꞈ le โทรศัพท์ te leh saˍ laꞈ lonˉ lehˬ viˆ htaꞈ ngaˬ uˉ te daꞈ ve yoˬ. Saˍ laꞈ-oˬ, ngaˬ hui cehˇ caˬ awˬ hk'aw lo htawˇ kaꞈ le cawˬ hk'awꞈ ve awˬ yanˇ awˬ paˇ awˬ kui lo chehˇ taˍ ve cehˇ caˬ geh awˬ chawˇ paˇ mui daꞈ ve cawˬ ve tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ le. Nawˬ hui cehˇ caˬ awˬ hk'aw lo haꞈ yuˬ laˇ g'a-oˬ laˇ k'oˆ piˇ ve le. Saˍ laꞈ yawˇ k'oˆ laˇ ve, ha lehˬ jaˇ, haꞈ yuˬ laˇ g'a ve yoˬ k'oˆ laˇ ve yoˬ le. Teˇ pawˆ teˇ kaꞈ le G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ le. Chi ve lehˬ teˇ ceuˬ le le kaꞈ le G'uiˬsha yawˇ awˬ hk'aˇ gu a laˇ ve le. Neˇ hui chaw yaˇ htaꞈ le G'uiˬsha yawˇ dawˇ k'awꞈ laˇ ve le. Ngaˬ laiˉ ceuˬ caˬ awˬ htaꞈ le ngaˬ dawˇ nyi leh ngaˬ leuˆ chehˇ ve yoˬ le. Peuˬ laˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo awˬ lawn k'o, cawˬ hk'awꞈ paˇ awˬ le ngaˬ hui cehˇ caˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ kanˉ hk'a hpawˇ G'uiˬsha yehˇ laˇ leh le cehˇ caˬ awˬ hk'aw lo kanˉ g'a te piˇ chehˇ ve yoˬ. Hk'e k'o ngaˬ g'a caˇ daꞈ cawˇ ve naˉ le. Hk'e te leh ngaˬ kaꞈ dawˇ haˍ ve yoˬ le. Cawˬ hk'awꞈ chi teˇ hk'awꞈ le htaꞈ kaꞈ a ciˉ maˇ shuˍ daꞈ le. Aˬ ma te le k'oˆ k'o le a naˍ lonˉ COVID chi loꞈ la leh awˬ baˬ hpawˇ k'ai ve kaꞈ hk'a cawˇ e haˍ ve le. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ ngaˬ G'uiˬsha geh ngaˬ kaꞈ bon lawˬ ve le. G'uiˬsha ngaˬ htaꞈ awˬ hk'aˇ pawˍ laˇ k'oˆ piˇ ve le. Hk'e te leh ngaˬ kaꞈ choˬ kaꞈ teˇ hk'aˇ ve cehˇ caˬ htaꞈ dawˇ mawˬ ve le. Chi ve lehˬ le ngaˬ dawˇ leh ngaˬ te g'a ve maˇ heˆ le. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ awˬ hk'aˇ gu a, G'uiˬsha yawˇ awˬ hk'aˇ gu a laˇ ve htaꞈ pa taw le yaꞈ nyi choˬ kaꞈ teˇ hk'aˇ lo gaˬ la g'a ve tehꞈ ngaˬ yonˍ ve yoˬ le. Awˬ lawn k'o choˬ kaꞈ k'awꞈ gaˬ la kaꞈ le ngaˬ maˇ laˬ jaw ve yoˬ le. Ngaˬ chaw oˇ htaˇ law k'o, chaw แม่ดอกแดง le ดอยสะเก็ด hpawˇ chehˇ ve chaw hpehꞈ ve yoˬ le. Yaˇ nehˬ htaˇ kaꞈ chaw a ciˉ htaˇ kaꞈ le liꞈ chehˇ leh chaw hiˇ ve yoˬ le. Ngaˬ viˉ ma geh awˬ le yaꞈ hk'aˇ htawˇ teˇ nyi gaˬ leh G'uiˬsha daꞈ ve yehˬ shehˍ hpaˇ htaꞈ yuˬ ca laˇ leh naˉ le mvuhˇ awˬ อำเภอสันทราย hpawˇ g'a chehˇ leh le ngaˬ hui Laˇ huˍ chaw ceuˬ awˬ pon kanˉ g'a te chehˇ ve le. Chi teˇ hkui ngaˬ le mvuhˇ สันทราย hk'aw cehˇ caˬ awˬ caˇ laˇ nyi maˇ cehˇ caˬ awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ ve yoˬ le. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ le choˬ kaꞈ teˇ hk'aˇ chaw ngaˬ maˇ laˬ jaw ve cehˇ caˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Maˇ awˬ ve ดอยสะเก็ด hpawˇ chaw ngaˬ maˇ te jaw ve cehˇ caˬ maˇ cawˬ k'oˆ ma. Yaꞈ hk'aˇ chi teˇ cehˇ caˬ ngaˬ maˇ gaˬ jaw sheˍ le. Hk'e te leh chi teˇ pawˆ choˬ kaꞈ teˇ hk'aˇ lo gaˬ la ve kaꞈ ha lehˬ jaˇ le. Leuˉ leh kaꞈ choˬ kaꞈ gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ le shu maˇ heˆ law leh k'awꞈ nyi a nyi ve chaw le shiˍ daꞈ taˍ ve awˬ chawˇ awˬ paˇ awˬ viˉ awˬ nyi teˇ deˇ lawˬ le G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ maˇ maˇ chiˇ mvuh ve yoˬ. Yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le ngaˬ hui caˇ laˇ nyi maˇ cehˇ caˬ awˬ ta te leh le choˬ kaꞈ teˇ hk'aˇ lo ve cehˇ caˬ awˬ saˍ laꞈ te leh cehˇ caˬ yaˇ teˇ g'aˇ le le htaꞈ htawˇ kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ k'oˆ leh bon hkawˇ yaw laˇ ve yoˬ. Awˬ bon uiˍ jaˇ. Awˬ pa G'uiˬsha ve haꞈ ve pehnˇ ve, Yaˇ hpu Yeˍsuˆ laꞈ ka hk'oˆ lo htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve awˬ bon chi, Awˬ ha hpu hk'aw cawˇ daꞈ hui daꞈ leh awˬ chawˇ mui daꞈ ve shehˍ g'aˇ tiˉ G'uiˬsha hk'aw cawˬ ve dawˇ sha gawˬ lehˬ ve awˬ bon, yaꞈ nyi nawˬ haꞈ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le k'oˆ chi hkui htaꞈ htaꞈ leh co